pini tum dak Golaghat Karbi do an kaching room pet pen ni tum pini pherangke aphan ke pha la swalam the puthake la henlo je ni tum Karbi Anglong pe dimasam tan ke do Karbi district ner kep Karbi do an kedam tang arni an ni tum ST Hills puchi pudon long lepen ni tum ST Plain puchi kachi pudon pen sini tum ki dodon pen halaso ke dodon pen ni tum pinang an ka siksak dodon oi phi setame ni tum phan ke dam tang arni do ke do ason pen nang mathasi ni tum non ke dam tang 16 August arni CM Banglo long ni tum isi mai padu poni tum la all Karbi youth student ahin pen center committee ahin pen thapon si isiam banglo long isiam mai pa dupon lo haso mai lo itum man peng ki donai la pen kaching hon nai itum Karbi autonomous council CEM lo ake hai Tuliram Ronghang la pen ako ampar ta langli itum man peng ki donai pen la pen kaching hon nai itum asi Karbi autonomous council CEM Dr Tuliram Ronghang ake hai ampar do thulang alangli Ronghang LSC Parosi Kresi constituency MLA alangli nang kaching hon pen ni tum phan ST Hill status nang ki pipon ni tum la so ning karong the pik an alangli phan choro par pik an la so ni tum phan ST status nang ki pipon apot pen ni tum pini Karbi Golaghat Karbi hoi pen alangli phan choro pajir ikpik alangli ni theklong pen ni tum phan la so status nang ki pipon pen alangli kachipat duk pon lake nang kaching ki na che than pipon itum Assam Chief Minister ake hai Himanta Biswa Sharma man ke donai lalang liphan kaching ki chathan pe ni to phan la district ner kep Karbi atum phan ta Karbi ente Karbi lo og CVC pusi nang matha pon si tumaki dukisung nang buji pon si nang matha pon si ni tum phan ST Hills status isivet lo pusi tum phan hongbidan ateng ke tok ateng pe si tum phan ST recognition STS recognition nangi pipon thula la penselang li phan choro par pik le tum phan Karbi dolang ni tum antana Karbi tum phan ta la tum phan stame Karbi Anglong Karbi ason thot sini tum phan ason son hubidhas tami pipon nang po alang li ning sivet pen nang matha pon pot alang li phan choro par pik pen ako ladak ka chepaduk dam thu ni tum all la bangali itum welfare autonomous council CEM man peng ki donai CEM ake hai song visit ingti mate sarsing Dr sarsing ingti ake hai alangli prab jin pen la so aputhak ke pachon pon thek apot alangli phantaning aklong pen ni tum kadu ka ve Golaghat ke do Karbi hoi pen ni tum ningching sampik la pen pini ningcha rong pik pen si alangli phanaki ru pipon ke ru pi par pik pon lo pen alangli tum phan non la bangke thoma munit tum phan ake hai all Assam Chief Minister ake hai Dr Himanta Biswa Sharma ake hai aphan apen do thulang alangli Karbi Anglong Autonomous Council CEM man peng ki donai CEM Dr Tuliram Ronghang alangli phan ta me choro par pik an alangli an aning ke me amunit je tum phan Karbi phan kaching honpon alangli Karbi Anglong ki do Karbi phan son sini tum district ner kep ki do Karbi phan ta nang ke mathan po nang matha pon apot ni tum kadu ka ve Golaghat district Karbi hoi pen alangli phan ning aklong pen choro par pik an pen ako do thulang ni tum welfare autonomous council CEM Dr sarsing ingti alangli ki japon atobar lapo anaki me jo prabjin pen noni tum non council ke chok la pendet pen ni tum non la ST recognition na ki hills recognition na ki pipon long ke palong pop la ke thepik ni tum la so aphur ki mo ni tum owe suri owe pharo anstami tum la swarni ki ni tum serang ang pen si tokpon long po la pen ni tum per theru retik ro sining ro retik an setami la so status ki ni tum along si do po pen alang litum bangke thom phan sami an so se ki claim me ke dam me phan sini tum Karbi Golaghat Karbi do an pen se to alang ri phan choro pajir pon pik lo kardom